Биһиги Кедровинскай Лина Романовна диэн үс алын суолугар оскуолабыт саха тылын учууталабыт. Биһи тэтимнээхтик хардыылыыр 21 үйэҕэ олоробут. Куйаар ситимэ киирэн, аан дойду ситимигэр киирэн биһиги онтон үөрэнэбит, сайдабыт. Туох баар атын предметтэргэ, федеральнай предметтэргэ барытыгар туох санаабыттара, баҕарбыттара барыта баар. Биһиги саха тыллара онно эмиэ хаалан иһэбит. Биһиги бары бэйэбит оҥосто сылдьабыт учууталлар. Онно биһиэхэ дьэ бу күүс-көмө буолуохтаахтар, бу биһиги естественнэй техническэй предметтэрбит диэн. Мин бүгүн ону этиэхпин баҕарабын. Ону Иван Иванович туруорсан бу олох барыта математиканы барыта сахалыы хайыаннар үөрэтэ сылдьара наһаа үчүгэй уонна наһаа киниэхэ улахан махталлаахпын. Дьэ ол курдук этиим диэн туох диэн саха тылын этэр учууталлара атын предметтэри кытта интеграциялаан билигин УГОС киирбит кэмигэр метапредметнэй арааһына үчүгэй хомуурунньуктары, диискэлэри, сайтары арыйтаран таһааралларын өйүөххэйиҥ. Диэн ол курдук саха тылын бэйэтэ хайдах даҕаны программист информатика учуутал тугун сайтарын диэн кыайбат туруктаах билигин. Онон буоллаҕына дьэ кабинеттарбытыгар министерство өйөбүлүнэн наһаа элбэх интерактивнай дуоскалар хааччыллан олоробут. Үгүстэрэ үлэлээбэккэ тураллар, кырдьыга эттэххэ Онтон бэйэм тугу эрэ диэтэххэ олору бу мин бэйэм программист оҕолоохпун. Бэйэм төрөппүт оҕом саҥа тыл литературатын хастала суперфинал кыайыылааҕа. Кинини тутаммын дэмин билигин туох баар букатын кининэн оҥортороммун бэйэм научнай өттүн биэрэбин, кини программнай өттүн оҥорор. Ол курдук биһиги поле чудес, кто хочет стать миллионером, таабырыннан хонуулар иҥгэ наар бары интеллектуальнай оонньуулары ардыбыт компьютерга, сайтка илиҥэ. Ону барытыгар кини көмөлөһөр. Онон ити курдук киниэхэ линична буоллаҕа, дии бэйэбэр эрэ. Ол курдук барыларыгар эмиэ көмөлөһөр гына информатика, математика учууталлара саха тылларын тылларын кытта холбуу үлэлиэхтэйин диэн ыҥырабын. Уонна буоллаҕына биһиги школаҕа атын предметтэртэн географияны кытта сибээстээн үлэлиибит. Олоҥхо уонна география олох үчүгэй эйгэ, математика уонна төрүт культура, нууччалыы сахалыы литературнай салоннар. Маннык үлэлэр учууталлар бары ыыта олороллор, ханна даҕаны тарҕаммат, ону барыта бэчээттээн хомуурунньуктарга таһаарыахтайын диэн. Уонна бу съезпит 5 сылынан буолар диэн хайда эрэ 3 сыл эрдэ буолар диэн. 3 сылыгар саҥа кэлэн үлэ буолуо диэн. Уонна бу үлэни Ил Дархан иһинэн үлэлиир тыл сэбиэтэ күүскэ концепция программа ылан дьаһайан үлэлэтэрэ.